Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Bonjour Néla. Bonjour Jean-Claude. Koman i lé ? Ah, lé konm in ros shien galé. In ros shien galé ? Oui. Bah, kosa in ros shien galé, sa donk ? Bin, in ros shien galé. Ousa ou tir koz amoin konmsa la ankor, oh ? Sa Ludovic, sa. Ludovic, in ti koukou ali, Ludovic de Bras-Panon, si mi tronp pa. Bin, la trouv amoin par la dan Carrefour, la di amoin, alor, koman i lé ? La di amoin, i lé konm in ros shien galé. Mi di, ah bon ? Kosa sa, konm in ros shien galé ? Mi di, bin, lé bon, ma vann ali, alor. Lé bon, voilà, donk, li lé konm in ros shien galé. Lé bon, la. I vé dir ke ou lé bien. Mé atann, dézord, banna pa fine arivé laba, la ? Oté, néna moun fine arivé. Bin, alé voir sa. Bon, bin, mi poz mon ros laba. Lé bon, poz out ros laba, bin. Eh, kosa ou fé laba ? Bonjour. Bonjour, bonjour, bonjour. Koman sa va ? Sa va. Lé bien ? Lé bien. Bienvenue. Hein ? Bin, madame, mèrsi. Chantal ? Bonjour. Ou lé bien, madame Chantal ? Oui, oui, lé bien, lé bien, lé bien. Kosa ou tienbo dan la min la ? Ah, sa sé mon instriman. Out sak de voyaz ? Sé mon instriman de voyaz, mon instriman de voyaz, sa. Ah, dakor. Mé kosa zot tourn in sak shakinn konmsa la, zot i dor pa isi, hein ? Sa sé in arbre de table. Ah non, non, isi i fé gri, i dor pa isi, nou na in valiz shakinn. Sa i fé dé viktim a shak foi, sa. Sa i fé dé viktim. Banna la sort laéropor, sa, non ? I vien pa. Bin, i vien arivé, sa. Ah, i vien pa. Non, shakinn néna valiz, non ? Bin oui, non, sa doi pa, non ? Nou fé in pé pitié, nou, in ti pé SDF, donk nou oblizé marsh avèk nout bann bagaz. Parske la, néna in kan isi. Eh, mé ni la, mé la, zot i vien. Néna in kan, té la, nou vien la, néna in kan, la. Ouais, la, zot i aksèp anou, nou lé bien kontan. Mé bon, alor, bon, nou lès zot rantré, alor. Aparaman, sé dé mizisien, mi lé sir. Ou lé sir ? Ah, dan malèt, kof, tousa la. Kilot, pantalon, sosèt, mi kroi pa tro. Avèk in gran mansh. Bien sir, ladan, la, sa bann mizisien, sa, lé pa posib. Bin, lé bon, mé mi lès zot rantré, alor. Hein ? Alé. Koté lo poil la. Lé zoli. Ah ouais. Ba, ou apèl sa studio labou, mé na poin bou ditou. Lé kan mèm, mé atann, ou talèr, la pli i tonm in ti pé, ou va voir. Mé ouais, la pli i tonm pa, lé, la, non, sé parske la rivièr, néna in basin zis la, i apèl basin Labou. Hein, voilà. É in bèl éspas, hein, kan mèm, hein. Bravo. Ok, alor, bin, bienvenue an tou ka, hein. Mèrsi bien. Ok. Bon, mé nou, sé par la, hein. Ah, ou pé alé, bin, sé par la. De tout fason, pa d'ot shemin. Ouais, nou sava. Alé, Chantal, honneur à... Néna in boug i asiz laba, i kuizine pa, li, zordi li aspèr kui. Moin, sé laspèr kui. Bin, lé bon, alor. Bin. Ok, ou gingn aspèr manzé, alor ? Ah, bien, manzé, mi gingn. Lé bon, alor. Kui, mi gingn pa. Ok, alor, ni la. É bin, zordi, aspèr kui, banna fine ataké, ali asiz, li. Ah bon, alor. Ah. Toujour konm in ros shien galé ? Toujour konm in ros, di, èske ou lé konm in ros shien galé ? Moin lé konm in galé shien ros. Chantal, talèr mi demann ali la koman li lé. La di amoin li lé parèy in ros shien galé. Ah, ki, li ? Ouais, ah, non, bin, li lé la, mi di, alor, koman li lé zordi ? Ah, dakor. Konmsa, mé konm in ros shien galé zordi. Bin, moin, zordi, pff, ma foi, bin, moin lé bien, moin, konm in moun dan la kanpagn. Ok, moun dan la kanpagn, alor, parske isi, ros, na poin tro, la, i voi lé bor la mèr. Na poin tro, na la bou, tousa, mé lé bien. Alor, lékip dé kuizinié, dé kuizinièr ? Ah bin, ékout, nou la di anou vien zordi pou kuizine dé, troi zafèr. Donk, di kou, moin, ma anvi de fèr in éspès, koman, boulèt avèk sonj ke nou ma batiz napi pouli. Parske si zamé... Koman, répèt in ti kou la ? Napi pouli. Napi pouli ? Oui. Amoin, mi sèrv dovan moin tout la. Parske si ou ariv dèrnié, na pi pou... Na pi, non. Voilà. Na pi pou li, alor. Voilà, sé... Na pi pou li, alor. Hein, lé koi, sé tamoul, sé indien, sé malbar, sé... Ah, sé mon konpozisyon, sa. Ah bon, na pi pou li, mé on diré sé in mo indou, hein ? Oui, bin non, momon, momon, kan nou té pti, té fé koman ? Alou pouli, alou pouli. Alou pouli. La fé avèk boulèt, avèk pomdetèr, navé la viann dedan é tousa. É moin, ma shanj la rosèt, ma apèl sa na pi pouli. Na pi pouli. É alor, kosa sa fé, nou, ankor pou ou ? Ah, moin, mi koné pa, mé sa fé in ti rougay sounouk, mé sé sounouk, lé, va dir, lé banal, mé ou koné parfoi la fason i fé la, i shanj. Mé mi antann dir in boug la fé in shanson i apèl Tchou-Tchou. Mé pétèt mi fé sa, in rougay Tchou-Tchou, hein. Ah, dakor. In rougay Tchou-Tchou. Voilà. Bin, in rougay Tchou-Tchou, voilà. Donk, zordi, sé avèk gro piman dedan pou bien pikané. Voilà, avèk gro piman, té piman lé zoli an plis, hein. Ok, bin, nou va rogard koman ou fé sa, ou fason, hein. Ah, fason kréol lontan, mé néna ankor dot zafèr ladan, mé... Hein, ousa i sort tout poison la ? Poison la ? Hein. Ouais, ma pas par Sin-Pol, mi sort Sin-Pol, moin. Hein, ah oui, sé vré, Sin-Pol dan la mèr, la. Sin-Pol dan la mèr, la pèsh. Bin, la, bin, si, yèr soir parti. Ah, yèr soir parti. Hein. É sous-marine an plis. Ouais. Bann tchou-tchou, lé sort pa si la plaz, hein, lé sir. Ah, bikini, monokini. Par kont, ou anlèv de sèl dési, hein, parske moin... Ah non, non, moin la fé èksprè sa, moin la fé èksprè sa. Ouais. Donn in ti gou. Eh, mintnan, ou koné poukoi la mèr lé salé. Oui, parske la, na mori dedan. Eh bin, na sou, sé sa, sé pou sa. Eh, alor, moin, sa fé in ti, sa fé in kosonz. In kosonz. In kosonz. In kosonz. Alor, sé koi le kosonz ? Alor, le kosonz, lé pa konpliké, sé in kontraksyon de koshon avèk sonz. Ouais. Donk, voilà. Alor, lé sinp. In kari ordinèr. Ouais. La viann koshon, épi lé sonz. Lé sonz, ke ma pliché talèr kan mèm, hein. Ouais, ouais. Donk, avèk dé, troi ti zingrédian klasik, kréol, le tin, ou koné, kan i fé in ti rousi, voilà, i fé in ti kari, koi. Voilà. Donk, ma intitil sa kosonz. Voilà. Mé akoz ma vi dé zèf la, sa sé pou... Ah, sa sé pou Chantal, sa. Sé pou lé fanm, sa, alor. Ah, ouais, alor, moin, sa fé in ot ti rosèt osi, sé in pé konm in katlès, mé ok, moin, mi kuizine touzour a ma fason, moin. Oui. Mi mèt lasézonman konm mi èm, é konm lé jan otour de moin i èm osi, hein. Donk, é sé in janr de katlès, é lé zèf, sé pou pas le katlès dedan apré talèr. Dakor, donk sé pou sa k'nou na de la viann ashé. Voilà. Hein ? Voilà. Épi, avèk pa mal zépis isi, mi koné pa si va sèrv pou ou, pou tout le moun, an tou ka, hein. An tou ka, néna kékshoz nou la oublié, nou la. Sé koi ? Nou koné Chantal, mé banna la, hein. Ah oui. Mé zot, nou, zot pa di... Polo. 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 Voilà. Frantz. Frantz. Épi l'aspèrkui, sé ki la ? Eh, an fèt, l'aspèrkui, sé le komandèr. Ah, ou koné koi, néna komandèr. Regard in ti pé la pos, komandèr. Voilà, bin, li na pa shapo, mé li anlèv mèm son shapo, mé... É tout sèt ékip de joyeux lurons la, kosa sré si lavé poin in not yab déor laba, ki vien d'arivé konmsa la, hein ? É la, li ariv, li sa poz son bann ti koméraz. Apré, li va dir anou sé koi son koméraz, hein ? Vien ou, François, François Auré. Hein ? Eh bin, ah, moin mèm sa. Ah, ou mèm ? Moin, oui. Bin, eh, ou koné koman banna fine koz si ou dopi talèr la. Oui. Kosa i ariv ? Akoz ? Son ti lodèr. Alé, di pa. Sa in lodèr. Eh, sé pa le sounouk, hein. Sé pa tchou-tchou. Ou koné pa, ouais. Sé pa, ah, mé in afèr, mi, le bol, li la, in afèr, lé pa posib. Mé la, sounouk. Non, sé in lodèr. François, di bonjour, banna, eh, koné pa sa, poukoi li san lodèr ? Dan le bol la, kosa néna dedan ? Mi koné pa, néna in lodèr la mèr, sé pa in lodèr krevèt, mé néna in lodèr létan, moin. La mèr, la mèr, la mèr. Lodèr la mèr. Alor, François, di anou, sé koi zafèr ? Alor, eh, ou la pa bien ésuiy out min, on diré, hein ? Je sens ça venir. Li koné pa ousa ou la pasé. Je sens ça venir. Ah, ah, je sens ça venir. Non, an fèt, sé... Atann, atann, kan dé yab i rankont, hein, zot la, hein, ouais, mé pa bon. Lodèr. Eh, oui, mé li égzis pa, lodèr. Ouais, mé an mèm tan, fo traduir, hein, ou rod in tradiktèr pou nou, hein. Ouais. Parske nou, sa koz yab, nou. Voilà, oui. Sa koz yab, hein. La yab atitid. La yab atitid, voilà, sé la yab atitid. Mé bon, alor, François, ou pé di anou kosa ou la amené ? Moin la amené... François, mi sa trapé, moin. Ah, trap. Alé, alé. Ouais, alor ? An fèt, sé kapisin, ti kapisin. Ah, ti kapisin. Ti kapisin karèm. Ah bon ? Mé solman karèm la fini. Non, mé la, ou la frodé, ou la frodé. De tout fason, karèm toultan, fo fé karèm. Oui. Ah, azot, mal, fé karèm toultan. Ah, nou, toultan karèm, alor, hein. Bin, donk, alor, sé koi ? Koman lé zoli. Bin, sé pou sa nou la di té san lodèr. Bin, sé pou sa li té san lodèr, le ti poison la, alor. Hein ? Non, sé sa, li di konmsa. É sa, ou fé koman ? Zot i san sounouk. Ah, sé Polo, Polo, Polo i san sounouk. Sé tchoutchou, tchoutchou. Zot la fini, zot la fini ras a koté, la, zot i san. Alor, François, ou fé koi avèk sa ? In ti fritir, ou koman ? Fé pou lapéro. Ti koné, ni yèm lapéro. Bin oui. Nou, ni yèm lapéro, nou. Nou yèm sirtou lapéro. Bin, nou yèm sirtou lapéro. Alé, bon, alor. Ok, bin bon, nou komans alor. Ah, non, ouais, ouais. Parske nou na tout sak i fo, nou, la. Ah, tout lèr la fine arivé, fo nou komans, in. Alé. Lé bon ? Alé. Bon, alé, madam, lord. Bon, alé, komans. Eh, komandèr, nou la bezoin bonpé plis sonz. Oui, patron. Ah, oui, mésyé Monblan. Mésyé Monblan, j'ariv, mésyé Monblan. J'ariv, mésyé Monblan. Alor, konmsa, ou la kit tout plas asiz laba, ou la ni an plas debou, alor. Ouais, laspé kui, laspé kui. Bin, zénéralman, demoun i gingn plas debou avan, apré i gingn plas asiz, apré, kan i atann in ti pé. Moin, sé linvèrs, moin. Ah, sé linvèrs, alor. Donk la, ou plis lo sonz, in ? Lo sonz, né pou sèrvir, in ? É, koméla, la. De tout fason, si i fé pa sa, li manz pa 11 èr. Alor. Koman i apèl sa ? Koman i di sa ankor an kréol ? Koshon i komann la kord. Ah. In, koshon i komann pa la kord. In ? Koshon i komann pa la kord. Ah, bin, koméla, sé koshon i komann la kord. Ah bon ? Mèrsi, ma koshone. Eh, mi lès azot ant zot. Moin, mi rant pa dan zot zistoir, moin, ou koné, apré, délika, in ? Konpran, in ? Bon, bin, mi rovien kan tout la fine koupé, alor. Pa de problèm. Donk, sa, sé lo sonz, tout la fine koupé, in ? Oui. In ? Koupé, ashé. Na rienk dolo la ? Voilà. Na rienk dolo. In ? La fine lav in ti pé. Voilà. Épi la, nou sa fé bouyi pou fé boulèt. Lé bon. Bin, mi lès mèt su lo fé, alor. In ? Voilà. É donk la, sa pa bezoin kui bonpé, sa, non ? Non, sa, sirtou, sé in kalité de sonz. Nou la parti ashèt dirèkteman shé lo prodiktèr. In. É du kou, lé tann, i koup tousèl prèsk. La pa bezoin kouto. Dakor, alor. Donk, koi, 10 minit, 15 minit de kuison ? Ah oui, mi pans. Dakor, alor. Ok. É la, tout sa fé... Bon, la, mi sa fé bouyi lo sounouk, lo tchoutchou. Dakor, lo tchoutchou. Omoin, i désal ali, apré, lo zo la gingn tann. Ah, apré, bon. Dakor. Parske sa fé frit in pé avèk. Dakor. Donk la, mi mèt dolo, mé la, sé Cliffazon sra kontan, la. Ah, bin, si li gard amoin, li di, tchoutchou dan marmit. Tchoutchou dan marmit, épi si la plaz, koméla, tchoutchou, alor. In ? Li va trouv apré, li di, si dan marmit, si dan la. Lé bon. Si la plaz, dan marmit, si dan la. Lé bon. Sa, sé in tchoutchou ki la mèt luil. La, sa, mi trouv bien doré, la po. Ah bin, koné na solèy, sa, sa, sé la po, in, la po. Bin, sé métisaz, sa. Ouais, sé in pé na solèy. La krèm solèr, tout la dsi. Ouais, la, la. Bon, mi lès aou fé, ou donn prépar zépis, la. Mi prépar mon zépis pou mon kosonz. In, pou kosonz. Bon, déza, in trik klasik, in, ou koné, in, konm ou fé in kari koshon. Bin, na touzour la baz, sé zoignon, lay, lo tin, nana i mèt tomat, mé in ti pé, pa tro. Pa tro de tomat, pa tro, non. Zinzanm osi, in ti pé, défoi, i pé mèt osi. Non, i dépan. Anfin, moin, mi mèt zinzanm plis dan tout sak i konsèrn kari poison, tout sak i lé produi de la mèr, ouais. Mé dan la viann koshon, pa tro. Viann koshon, pa tro. Pa tro, non. Dakor, alor, apré, i déform in ti pé lo gou. Dakor, ouais. Ok, ok. Bin, lé bon, alor, bin, shakinn son afèr, in. Oui, oui, oui. Ouais, ou lé la, ou mèt tout zinzanm dan la viann koshon. Alor, mi pé pa, èske mi mèt zinzanm dan la viann koshon ? Bin non. Pa tro. Non, fé roti, mi mèt pa, kari, non, mèm pa. Ah, pa alor. Non, mé mi mèt, voilà, plis poison. Plis poison, alor. Mé apré, bon, shakinn na son fason de kuiziné, in. Ouais, ouais, mé i pé mèt osi. Voilà. In ? Ouais, i pé mèt osi. Bin, oui. Eh, kan ou voi bann i koup zoignon konmsa la, sé la ou dékouv si sé in kuizinié. Ah, sé abitié. Alé, abitié. Lé abitié oubien pa abitié, in ? Mésyé la, lé abitié, oblizé. Voilà. É la kaz, sa mèm mon métié. Ah. Sa mèm mon métié ? Mé i voi, in. Ouais. In ? Mèt sa. Son kouto, sa ? Non, sé pa mèm kouto. Li marsh, regard su lo koté. Parèy koboy, li na son ti zafèr. Li dégèn, in ? Ouais, li dégèn, li. Ah, na dé tui, na tout avèk, in. Bonjour, tonton. Bonjour. Ou lé bien ? Oui, sa va. Ah, ou ariv dan la marsh konmsa, pèrsone marié la, zordi la ? Pèrsone i marsh dèrièr. In, ah, i marsh pa dèrièr. Pèrsone dèrièr. Ah, dakor. Bin, lé jalou. Bonjour. Nout dèrnié la, li vien marsh dèrièr. Koman sa va ? Eh bin, i fé plézir, ouais. Ah, mèrsi. Avèk out lakordéon. Eh, hein ? Li la di fé in morso la marsh, pou pèrsone marsh dèrièr. Bann sa kouri, sa marsh dèrièr. Devan, koman ou vé nou marsh dèrièr ? Talèr kan va alé la, li va fé é tout sera dèrièr. Bon, alor, OK, alor, an tou ka, bienvenu. Hein ? Ben, mèrsi. Alé, ben, nou kontinié la kuizine, alor, hein ? Mi sa ash tomat. Sa ash tomat, ou ? Oui. Ou té pa aspèr kui, alor, mon Dieu. Ah, moin, ma zamé été aspèr kui, moin. Mi èm pa, moin, èt aspèr kui. Hein ? Ash tomat pou tchoutchou. Ah, dakor. Rougay tchoutchou. Lé bon, alor. Koinsé konmsa, non ? Eh, laba, la, atann, fé konkour, la, kisa i ash zoignon pli vit, hein ? Donn ali in kou lo tour. Ah, dakor. Ben, lo doi. Ouais. É la, pou sa, tout sa bann zépis la préparé dedan, la. Ben la, mi sa koup, koman, koton mili. Koton mili, ouais. Sa, sa fin pou fé le, nora bezoin pou fé le, koman i apèl ankor, napi pouli é le bout, le bégné katlès, anfin, dakor, sort le katlès, voilà. Ouais. Le katlès, voilà. Ouais. À ma façon, hein. La frité, mé sé bon. Non, mé kosa, voilà, ou va pa apré rien. Non, parske li la fini soudé, la, mi tien tout suit. Voilà. Ma trouv in vié ti pansman dan mon sak. Koné, bon, madam la, na tout zafèr dan sak. Oui, voilà. Dan sak, madam. Ah. Par kont, mon min néna tomat dési, atann in ti kou. Sa, pèrtirbatèr, lé la, alé. Ah, li té pèrtirb aou konmsa ? Pèrtirbatèr. Té, Raymond, pèrtirbatèr. Mi donn mon doi, sé. Voilà, di konmsa, pèrtirb ali, sé pou sa la koup son doi. Non, mé lès pèrtirb, li va èt pèrtirb ali. Si. Voilà, avèk sa, ou lé sové. Ou gingn fé la kuizine apré. Voilà. Sa, i pé mouyé tout la, pa in problèm. Ouais, ouais. Ou mèt luil rouz ou luil zone ? Alor, zordi, luil rouz, luil zone. Ah. Di Bondié la di konmsa sera sa la. Voilà. É ou mèt tout sa luil la, la, parske sé ou sa fé la fritir, le ti, Apré, nou koné koman i rofé pou rofé luil nèv. Pou régénéré luil. Voilà, lot jour, nou sa ésplik anou. Ben, mèt, trap lé zoignon, ou mèt dedan, ou lès frir, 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 frir. Apré, i revien luil normal. É anti-stress. Ben, donk la, mi pans ke nora asé. Kan ma fé ankor, ma fé ankor dé ti, parske... É koup pa out min, hein. À mon avis, fé pa konm Polo, hein. Ben non. Ben, Polo, rapide cuisinier. Polo, la été perturbé un petit peu par l'arrivée de tonton. Ouais. Mé bon, pou sa, li lès ali distraire un peu, quoi. Voilà. Sé bon. Non, mé té pou ash tomat. In kou d'salé, hein ? In kou d'salé, ah non. Ah. Sé la fimé la, ou té i poik lé zié. Ah oui. Dakor, osi ke sa la di aou avoir lé zié klèr. Ah, ben voilà. Lé zié klèr, oui. Ben. Ah, fo bien look amoin. Konm moin. Lé bon, lé bien klèr. Regard lé dé zié klèr. Ou lé pa in ti pé yab, ou ? Non. Ou lé sir pa in ti pé yab ? Yab lé par isi. Ouais. É kwak, ma dout. Non, non. Non, non, mé li la pou di sa, i fé pans amoin, sé vré ke ma granmèr lé yab. Hein. Ouais. Ah bon ? Avèk dé zié pli blé ke la vot ankor. Pa blé, blé, hein ? Pa posib. Étonan, hein ? Ah, eh oui. Sé pa posib. Si, si. Pli blé ke sa ? Ouais, ouais, ouais. La, ou lé bati. Ou voi in kouran, la ? Non, mé li paré. Ah, la, pa bon, la, lé zié lé a demi fèrmé, hein ? Mé lé in pé shinoi, moin osi. In pé shinoi osi. Ouais, alor, mi koné pa ousa mi sort, mé bon. Mi sort kan mèm la-o du koté Montvert, moin, hein. Donk, sé in, ah, sé Montvert, sé pou sa. Ah. Sé pa Montbleu. Sé, mon zié lé vèr, mon zié lé blé. Ah bon ? Le monde est bleu, le monde est gris, mé mon zié rès blé. Ouais. Donk la, ou atak out poison. Hein ? Nou va prépar lapéro. Oups. Ou la pran le tan pou nétoiy tout sa, la. Pou fé sa. É sa, la pèsh sa, sa, sé in kol ? Sa, sé in zil, non, sé in zil, sa. É sa, i trap avèk le zin, tout sa, sa, non ? Ah, non. Sa filé ? Ah, sé in ti tramay. In ti tramay. É paré, na dé sézon pou sa osi, hein ? Ben, sé rienk, na la pèsh, in pèsh otorizé, sa, hein ? I apèl sa kapisin karèm. Ouais, ouais. É sé dan la périod karèm, voilà, hein. Mé karèm katolik. In karèm katolik. Ben. É la bezoin in otorizasion pou alé pèsh sa dan le lagon é tou, hein ? Mi kroi bien, bon, la, lé pêcheur professionnel, anfin, na in pèshèr, ah ouais. Parske mi kroi ke na in dérogasion èksprè pou le ti kapisin, lé posib, lé posib, ouais. Karèm, hein ? Voilà. Alor, la suit, sé koi ? Ben la, an fèt, le sonz la fine bouyi. Donk, mintnan, mi sa ékraz avèk in fourshèt. Ouais. Épi, mi sa asézone in ti pé le napi pouli. Lé bon, alor, nou la fine ash, nou lé antrin ash koton mili. La. Avèk in pé zoignon vèr dedan. Voilà, sa sé pou asézoné osi. Mi sa mèt in ti pé zinzanm, lay. Lay, pa tro, mé zinzanm. Zinzanm. In pé safran, koi, kimin, koman sa mèt dot ? Bin, sa mèm, koi. Lé bon. Mé bin, nou, ah ouais, in pé de sèl. In pé de sèl osi. Hein ? É kosa sa fé avèk lo pork la ? Bin, ékout, la, mi sa fé frir ali. Ouais. Mi fé revnir ali in ti pé roz, koi. Ouais, ouais. Mèm in ti pé de koulèr. Ouais. É atann ke mon marmit i shof in ti pé, mi sa mèt de luil. Ouais. Mi fé frir ali dabor. Dakor, la. Apré, kan li lé bien fri, la, mi sa razout mon bann zoignon, mon bann zépis é tou. Apré, mi lès ali in ti pé toufé. Lé bon. OK, alor. Donk, lo sonz ke nou la fé bouyir talèr, sé pa pou li sa, alor, hein ? Sé dé zafèr diféran, hein ? Ba, alor, voilà, sé dé zafèr diféran. Moin, lo sonz ke mi sa fé, mi razout ali an dernié, konm ou koné, konm fé koshon pomdetèr in ti pé, mi mèt ali a la fin, koi. Ah, OK. Mé bon. Mé i fo pa li lé tro an piré non pli. Ouais, ouais. I fo ke li lé bien fèrm, voilà. OK. Donk la, lo sonz lé pré, ouais. Donk, mi sa koup ali an ti morso konmsa. Voilà. É voilà. Alé. La, ou razout out luil, la. La, mi mèt mon luil déza, ma bien fé shof ali. Donk, mi mèt in pé, mi mèt asé, sifizaman. Pou pa k'i kol o fon, koi. Zis pou frir, mé apré, luil, la, mi anlèv ali pou la kuison, parske apré, li lé tro gra, koi. Ouais, ouais. Donk, sa, sé zis pou la fritir, on va dir. La, mintnan, li shof in ti pé, apré, nou va mèt la viann. La, lo ti poison, li frit touzour, hein ? Li frit dousman, solman lo fé lé si in koté, donk li bril. Li fé in tandans a krouté par la. Donk la, ou razout lo luil, hein ? Mi razout ankor in pé d'luil, hein. Dakor. In ti pé kan mèm de luil, de bone kalité. De bone kalité, Parske sa la rajouté, té pa bon, ou koi ? Non. Non, néna in pé d'moun i di ke luil zone la, sé in luil, li lé bon, mé bazik, bazik, li lé bazik, fritir, mé bon, apré, alor ke zénéralman, kan ou pé, vo mié itiliz in luil kan mèm, lé bon pou la santé. Voilà. Hein, pa tro, hein, na poin d'luil anti-kolèstérol, mé bon, li limit, koi. Hein. Nou di sa parske nou la u in bonpé mésaz de moun la di konmsa, ah, luil zone la, i fo pa, i fo arété. Mé pourtan, i vann mèm dan gran sirfas, hein. Mé i dépan, luil zone, i dépan. Pou luil zone, i kout 1 éro la boutèy. Ouais, mé si sé de luil kolza ou in afèr konmsa, sé luil avèk, lé rekomandé, hein. Ouais, ouais. A la limit, vo mié pran de luil avèk kolza, ouais, parske sé l'oméga 3 tout dedan, lé bon pou lo kardiovaskulèr, koi. Ah bon ? Mé apré, bon, i fo, konm lalkol, avèk modérasion, touzour. Sé konm tout lé produi, sa fo rogardé de koi lé konsisté, lé konstitié lo produi, koi, hein. Voilà. Apré, i fo voir la baz. OK, alor. Kosa sa mèt dan lo pilon ? Alor, la, ma mèt dan mon pilon in ti pé de zinzanm, in ti pé de sèl. É la, mi sa kraz ali. Kraz ali. Tout sinpleman. Lé bon, alor. Si navé in ti piman, mi noré mèt dedan, zis pou... Néna in ti piman ? Bin, néna inn la, i kour partou la, lé an zone la. In ti piman, sa. Rod amoin, koi. Mèm rod pa, ouais, rod in ti piman. Bin, ti piman, lé pa zone, sa lé vèr, non ? Ah, bin, lé rouz défoi, non ? Ah. Ouais. Mé défoi osi, i sanz koulèr osi, hein. Non, mé on diré zordi, non, non, mé zordi, on diré ou rod amoin, néna in problèm la, ou rod amoin la, di amoin, parske la pa bon ditou, sa, on diré koulèr. Mé té pou trèt demoun ti piman, té lété. Lo kouto lé fé pou mèt dan la kuizine, té. Ah, pa sérié, ouais. Non, mé ou lé in ti piman, in bon ti piman, koi. Ouais, ouais, si ma la... Épi, piman, i bril la boush demoun, mé tout demoun i manz mèm. Ouais, si ma komansé avèk ou, ouais, ti piman la, la. Mé sa poiv pa osi, alé. Ah bon ? Ah oui. Voilà. Fé atansion parske konm luil i shof, hein. Luil lé bien sho, hein. Ouais, ouais, i va alé. I va alé a poin. Voilà, kan nou sa tir in pé dedan, parske, bin, luil, li na tandans a kolé. Sa, lo piman, poukoi sa, lo piman la ? Gro piman pou mèt dan tchouk tchouk. Ouais. Ou tro gay sounouk. Voilà. Mé ou apèl sa tchou tchou. Tchou tchou. Hein ? Hein, yèr ma antann sa, hein. Yèr ou antann sa ? Yèr ma antann sa. Sé Kanal Austral. Sé Kanal Austral. Oui, oui, Kanal Austral, voilà. Mèm ou tro tchou tchou. Bin, na pi fazor normal, hein ? Ou koné alor ? Ouais. Zantien bolo kalou. Zantien bolo kalou. Zantien bolo kalou. Gèt sa. Parske koman, ah oui, sé Jean. Zantien bolo kalou. Zan. Zantien bo. Zantien bo, tiantien bo, ilantien bo, zantien boyon. Tiens, zantien boyon. Eh, banna i sort sa, hein ? Hein ? Banna i sort. Yab Léo, sa di aou. Léo, sa, alor. Zantien bolo kayou. Eh, sa, prézan, lo poin tro yab Léo, lo kalou. Non, hein ? Ou koné, na inn la, nou aprann bonpé de shoz, hein, ou la vi ? Ah oui. Ékout, na in kiltir zénéral, pa posib. Mé voilà, sé sa, lé gayar. Mé la, sa la tonm dan in ni kan mèm, hein. In ni. In ni diab. Dabitid, nou tonm dan in ni gèp, hein ? Bon, é la, sé in ni diab. Ah, dan lo yab, néna plizièr yab, sa, hein. Ay, ay, ay. Na dé youl, na dé yab, na lé pat zone, na lé pat zone, na lé litonn. Ouais. Anfin, lé litonn, mi sipoz ki vien du mo, parske kan i shant, i tonn in pé, i shant, i shantonn, litonn, anfin, bref. Na le pat zone, ouais, apré kosa néna ankor ? Le pat zone, li sort ousa, li ? Ah, sé la, géranium. I plant kurkuma. Ah, Grand Coude. Ah bon ? Grand Coude, dakor. I plant safran. É lé youl, lé youl plito dan le Saint-Philippe, Saint-Joseph, laba plito, non ? Ah, na plizièr rézion, an fèt. Na koté Montvert, la Petite Île, sa sé mon ka. Ouais. Ah, ou sé koi, ou la in yab koman, in youl, in pat zone, in... Pétèt plis in litone. Ouais, in yab litone. Ou koné John, ou ? John. Ou koné pa John ? Lipton, mi koné. Ah, John Lipton, Lipton. Ben oui, Lipton. Pétèt in ti fami amoin. Ben. Donk, nana, moin plis Lipton, puiske ou koné demoun la Petite Île, tout le sud-ouest, tout sa, i shant in pé. Ouais, ouais. Donk, pétèt plis sa. Apré, na bann la Plaine des Cafres. Ah, hein. La, mi koné pa tro. Lé pa bien institié, la géografi. É yab koméla, ankor konm Malbar, sétadir ke i viv an kominoté, shakinn de son koté, ou lé plis mélanzé ? Lé moin, mi di, le Malbar, i viv plis an kominoté. Ouais. Hein, na plis de communautarisme au sens propre du terme, hein, pas au sens péjoratif. Mé le yab lé pli difi, mi trouv. Ouais, ouais. Lé pli répandi dan tout sort de sosiété, koi. Ouais, ouais, ouais. Donk, lé nouvo sa, oubien dopi touzour té konmsa ? Parske a in moman doné, nou pansé ke lé yab lété koinsé dan lé otèr de lil é ke le ba de lil lété rézèrvé a dé Kaf é a dé Malbar. Ou koné lintèrdi de parl d'étni dan la télé, hein ? Mé nou, pa grav, nou lé pa télé, la. Nou parl pa d'étni, non, nou parl pa télé. Nou parl de koabitasion. Voilà, voilà, exactement, hein. Non, an fèt, le fèt ke le yab, li lété plis dan sa plantasion. Ouais, ouais. Donk, navé moin de kontak avèk la popilasion dé ba ki lété plis mobil. Voilà, hein. Donk, le yab, li lété pa, pi li lété plito agrikiltèr, li navé du travay du matin au soir, li navé pa tro le tan d'alé okip lézot, hein. Navé pa forséman lé moiyin de kominikasion ke nana, sétadir lé rout, voilà. Ouais, ouais. Donk, sétadir ke li lété plis in ti pé konfiné dan lé o, koi. Ouais, ouais. Donk, lobligasion de son travay, li ésplik tout sa, koi, hein. Ouais, ouais. Li lété an pèrmanans dan son shan. Ouais. Soi la kann, soi le géranium, soi, voilà. É ou koné ke le gouvèrnman fransé intèrdi la kontabilizasion dé zétni an Frans, hein, é sirtou a La Rényon, puiske a La Rényon, par égzanp, lé Malbar, on di k'i son a pé pré ant 30 é 35 %, mé on sé pa égzaktoman parske zamé u de kontaz, parske sé intèrdi par la loi. Oui, hein. Apré, i dépan kosa ou vé fé avèk le kontaz. Oui, voilà. Bon, mé an tou ka, sé intèrdi, hein. Moin, ma parti éséy de shèrshé, hein, é ma tonm sur bonpé de truk, i di konmsa, i pé pa parske la poin shif ofisièl, lé intèrdi. Ouais. Alor, lé yab, a pé pré konbien de la popilasion rényonèz ? Non, le yab, lé konpliké osi, parske ou na lé yab, lé mélanzé tèlman. Ou na le yab le pir, le machin, vréman le yab de soush, koi. Anfin, èske le tèrm soush, i fo pa dir non pli, hein. Ah ouais. Donk, ou koné. Donk, ou na le yab, apré, ou na le yab mélanzé. Ben, apré, na in progrésion konmsa, voilà. Mé madam i vien di son ti grin d'sèl, la, non ? Le yab dé vil é le yab dé shan. Ou rogard, eh, oui. Ou rogard èl, la, son momon lé yab, son papa lé yab, son momon lé malbar. Ou oi, kosa i donn. Lé zoli kan mèm, hein ? Dakor. Hein ? Donk, malbar avèk yab, i koabit bien, sa, non ? Ben, malbar i koabit avèk tout, li, donk, pa yab osi. Yab osi, la prèv. Ah bon, alor. Mé la, sa va, parske François i vien mèt in zafèr sou mon né, la. François, mé zot i komans manzé, i di pa rien. Donk, non, non, an plin interview sur la yabotitude. La yaboli. Yaboli. La yaboli profonde. Voilà, voilà, hein. É la, zot la fini fé zot zafèr. Sa, sé in mouvman, ou pé pas in mouvman yab, an tou ka, mé moin, sa di, hein. Mé kan i manz sa, i fo néna zafèr, sa, avèk, non ? Oui, normalman, i fo sa boir in rom dan le koin laba, apré, ou vien manzé. Non, mé di pa sa, le dan télé, non. Sa mèm, in bip. Voilà. Nou sa boir in bip. Lé bon. É pi voilà. Eh, koman i di sa ? Vo mié di sa boir lo sakré, non ? Ah oui. Non, mé lé pa mové, son idé. Nou sa boir in bip, voilà. I konpran, ouais. Lé pa mové. Non, mé parske normalman, kan i anrozistr, i ranplas par in bip. Ben, la, ou di karéman, konmsa, nou na pa bezoin alé rod le bip pou rajouté. Alé, alon boir in kou, nou va alé boir in bon bip. Lé bon, la. Eh, an pasan, nou fé in ti koukou a Zéop, parske Zéop na bonpé de bit aktièlman, hein. Ah ouais ? Ouais, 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 ouais. Moi, j'ai même jusqu'à 1 gigabit par seconde chez moi. Ça me change la vie. Eh, félicitations, Jean-Claude. Ah, non, non, mais merci, Zéop. Merci, Zéop, alors. Mais enfin, merci pour vous. Parce que moi, quoi. Ben, va arivé. Moi, je suis chez l'opérateur bip. Ah bon ? Donc, il faut pas dire, c'est ça, hein ? Mé i yé kan mèm. Historique, bip. 1 bit par segonn. Aïe, aïe, aïe. Eh, pou moin poz in ti fishié, i fé koi ? 40 méga, vréman in ti zafèr. Ouais. Bin, i pran prèsk in demi-èr, défoi pli lontan. Mé bon. Sé zis in késtion zéografik, parske mèm avèk Orange, apré bientô nou nora, hein, parske néna bonpé, bonpé d'androi ousa Orange mintnan i fé la fibre osi, hein. Bin, an fèt, non. Non, sé banna ki vérouy. Ah bon ? Oui, zot i vérouy a moin de 1 an montan. Ah bon ? Na 12 an désandan, na 1 an montan. Ah ouais, ouais. Ah bin, alor di mèrsi Zéop, parske moin la, Zéop, lé trè, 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 trè kontan. Mé mi di mèrsi Zéop pou ou. Voilà. Épi apré, Zéop, i pé rogard anou sur Zéop osi, la shèn niméro 6. Ah, sa, mé sa, lé ékstra, non ? Extraordinaire. Voilà. Extraordinaire. An plis, la ou voi, san akou. Voilà, san akou. San akou. Ok, mé sa va, bon, la, moin, laba, la pa tro d'akou, mé antrètan, sa i fé in afèr, la, hein. La, kosa sa ? Alor, bin la, ma fine razout in pé, voilà, ma mèt in pé kimin, ma mèt zoignon, zoignon vèr, kotomili. É la, mi sa, dan in instan, mi sa mélanzé, fé lé ti boulèt. Dakor. Sé pa in pé de masalé ou la mèt dedan osi, non ? Non, non, non. Sa, sé koi, sa ? Sé in ti pé de koriand avèk in ti pé de kimin. Dakor. É sé tou, in ti pé de poiv, i mank in ti pé de poiv. In ti pé de poiv. Dakor. Apré, sa mélanz tousa. Voilà, apré, sa mélanz. É apré, ou pas a luil ? É mi fé boulèt é mi pas a luil. Dakor, alor. A lèf é a luil. A lèf é a luil, hein. Ouais. Mé zénéralman, ou lé dèrièr in kaméra, ou non ? Bin, sé sa. Mé la, kosa la ariv zordi la ? Non, mé la, bin la, la anbosh amoin. Ouais, ouais. Donk, la fé la konfréri dé yab, é ou té pé pa èt a koté, hein. La fé in yaberi. Voilà, in yaberi. Bin, dan la yaberi, kan yaberi dan la yaberi, bin, tou lé yab, tou lé yaberi dan la yaberi. Dan la yaberi. Bonsoir. Oui. Out zansèt té goloi, ou ? Mon zansèt té goloi. Pétèt. Pétèt ? Pétèt, hein. Ouais, mé ou vi fransé, ou ? Moin, mi viv fransé le moin posib. Non, parske néna in boug atèr la, la, hein. La di amoin bientô, li sa marsh dan le fé. Ah, bin oui. Donk, son zansèt lé malbar. Apré, sé, mi viv dan in péi malbar. Donk, moin lé oblizé marsh dan le fé parske moin lé oblizé adapt la kiltir malbar. Voilà. Donk la, mi sa fé karèm bientô. É pi, mi sa, pou la fin d'ané, bientô, atann, nou dé ou sèt frèr la. Nou lé prèsk frèr. Nou lé prèsk frèr. Nou lé prèsk frèr. Voilà. Mé alon. Alé bon. Alon. É moin, si... Ouais, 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 sé moin k'i fo fèr, par kont. É amoin, kom mi koz fransé, mon zansèt lé goloi. Ah ouais, ou pé retourn out kaméra pou voir in ti pé. Non, mé i fo pa, i vo myé pa. Banna sra shoké. C'était quoi le sujet, là ? Hein ? Le sujet. Nos ancêtres les Gaulois. Nos ancêtres les Gaulois, oui, sa lé vré, hein, nos ancêtres les Gaulois, vréman. Les Gaulois, bin, hein. Non, non, mé normalman, moin néna moustash tout, mé moin la pa mèt zordi. Pa mèt zordi. Parske mi di, mé sa, Sainte-Suzanne, mi tir. Ah, Sainte-Suzanne, avèk malbar. Ouais, hein. Apré, banna va kalkil amoin an kilo. Ouais, bin. Ah. Ah, la, oui. La, oui. La, oui. La, luil lé sho, la, non ? Ah, oui. Talèr la, luil lé in pé tièd. Mé ouais, konm koi, le fé shé anba é le fé laò, pa parèy. La, ou la mélanzé. Oui, mé mi préfèr, mi mélanz avèk mé min, hein, parske... É ou lav out min ? Ma bien lav mé min avan tout. Non, mèrsi. Ah, donk, ou va fé sa, ou lav out min. Donk, i fo bien mélanzé, parske kuiyèr, kan na tro, la, i gingn pa mélanz konm i fo. Donk, la min, la, sé linstriman de baz, hein, ou lé né avèk. La pa trouv myé, non ? Non, la pa trouv myé. Non. Voilà. Donk la, ou koup, ou... Oui, talèr la, nou lavé... Bon, ou fine koup in ti pé talèr la, ou la mont. Bin, ouais, koup in ti pé talèr la, donk mi dékoup ali, parske talèr la, navé la po, hein. Ah, hein. La, mi dékoup ali konmsa. Ouais, é sa, sé sonz vréman bien, sonz griz. Ah ouais. Sa i fonn dan la boush. La pa bezoin kui lontan. Hein. Ah, lé ékstra, ékstra. Ah bon ? Ah ouais, nou va voir talèr. É sa i sort dan le sid mèm, sa ? Dan l'ouès mèm, sa ? Dan l'ouès. Dan l'ouès. Ah oui. Ah oui. Ah, sa la été kiltivé, eh, bio, hein. Bio. Anfin, bio, on va dir natirèl, koi. Ouais. On va dir. Parske bio, bio i égzis pa. Mé bio. Natirèl. Ouais. Ouais, ouais. É sa, o nivo kuison, ékstraordinèr. Voilà. Koup ali an ti morso konmsa. Ouais. Ah, sé kan mèm dé morso asé gro, alor, hein ? Bin, in pé konm pomdetèr, hein. Hein, hein. Donk, mé i fo pa koup ali tro pti non pli, parske apré, li devien an piré, an sharpi, donk li mélanz tro. Donk, le koté gustatif lé pi tèlman la, tro mélanzé, koi. Hein, hein. Voilà. Ouais. Sa mélanz tro avèk la viann, an fèt. Hey, atann, néna in moun la di, kras pa tro, sinon i rotonm sou figir. Ah, ou la, ou la souf la tir, i rotonm dési figir. Mé pa grav. Sé pa grav. Hein, é ou kroi bann shoval la, i manz la polay ? Non, mé bann volay. Néna poul talèr, vien la. Hein. Bin, kanar osi ? Kanar, volay, zoi. Hein. Oui. Mé zordi, mi antann pa bann zoi, hein. Lé la, zot, talèr la. Parti kashèt dan la rivièr. Talèr, kan banna va fé morso la, ékout lo bann zoi. Hein, zoi i èm la mizik isi. I èm, i èm. Hein. Ouais. Alor, isi, nou dé zoi, na plis de 10 an. Ouais. Plis de 10 an. Ah, mé ou antann zot la ? Fé atansion, parske na moun isi, ou alé dé zoi, di zot vé fé kui zoi la, manzé la. Ah, ou sa lé kosto. Mé sé kui pi sa, 10 an. Ah, sé koi, sé dé ti boulèt k'ou fé ? Dé ti boulèt, ouais, mé sé le... Dé kat lès ? Kat lès. Kat lès. Kat lès. Voilà. Kat, sé in sha. É lès, sé pti, donk sé pti sha. Pti sha, alor. Bin, sé in ti mimit, alor. In ti mimit. Kat lès. Voilà, mi mèt in ti pé la farine. Voilà. Épi mi, voilà. Épi ou la mèt in zone d'èf dedan, non ? Ma mi in èf dedan. Mi in èf dedan, hein, ladan, hein. Donk ladan, kosa ou néna pou ke, o ka si demoun na pa tro suiv, hein. Alor, nou na la viann ashé. Oui, la viann ashé. Ou pé fé poulé, bèf, tout sa, tout. Voilà, sak ou vé, voilà. In viann ki kui vit kan mèm. Oui. Lo por, mi pans pa ke lé bon ladan, hein. Apré, ou mèt, moin, mi mèt koton mili, in ti pé zoignon vèr, in ti pé zoignon sèk. Oui. Mi mèt zinzanm ékrazé avèk in pé kimin. Oui. Ma mi in ti pé de koriann dedan osi, é de sèl, in ti pé de safran. Ou vé dir amoin ke sa, sé de la viann bèf, sa, alor ? Oui. Alé, fo kui, alor. Pézé, la. Ti manz pa bèf. Mé mal baté, la. Ay, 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 bon, va ral lodèr, alor. Lodèr, pa grav. Kom di Calix, nora plis pou nou. Sé pa grav. Zordi, mi lé fièr d'èt avèk Afrine. Ah, sa va. Momon, va oir koman lé mar dan lo pé, va oir. Dan aou. Bin. Oui. Hein. Surtou sa, surtou sa, tir dan lo fé. Mé sa va gingn sali parske nana lo d'mèr si li. Ah bon ? Mèt in ti pé pli, machin, pou gingn gouté, ou voi. Donk la, mi tir lo bann ti zo i zèn amoin la, bann ti poil i zèn amoin la, fo mi tir. Donk apré, mi rins ali bien, apré mi fé la suit. Atann, avèk zot la solman la, i fo mèt in moin di son dsou la, non ? Ah, mi koné pa, moin. Ah, ou fé kom ou vé. Sinon, sa va mié, nou. Tonton, néna in afèr pou di aou la. Hein. Tonton vé di aou in afèr la. Tonton, di amoin. Di amoin, tonton. Kosa ou di amoin ? Kosa sa fé avèk sounouk la ? Tchou-tchou. Non, tchou-tchou, hein. Sa tir son linz, moin. Ah, mi di, la, oui, bien. Voilà, di, nétoy bien sounouk la, hein. Hein. Sa na lodèr ? Bin, tonton di, non, tonton, in boug abitié. Ah bon ? Ah, li koné, li. La, mi sa razout mon zoignon. Ouais. Mé mi anlèv pa, mi mèt pa de koté, hein. Ouais. Mi fé tout avèk. Ou fé tout avèk, hein. Ouais, kom avan. Ouais, ouais. Avan, té anlèv pa. Ouais, ouais. Ou mèt tout dedan. Eh bin, ou la mèt in bon ti pé zoignon la. Ou lé pa, non, mé sa, pa in por zoignon. Mé sa, pa mèt tout. Ah, i lès in ti pé. Ma oir. Ouais. Ma lès in ti pé, ma oir koman i rédui. Ouais, ouais. Apré, ou koné kan ou fine mélanz tout la. Ouais, ouais. Kom i mèt pa tro de tomat dan in kari koshon, i fo in ti pé kan mèm de konsistans, koman, de konsistans, de lian, kom nou la di. Voilà, in ti pé. Voilà, donk sé zoignon ki fé le lien. I fé in ti pé de raklur o fon de la marmit. Voilà. Bin voilà. Sé la pou la sos. Sé la pou la sos. Ouais. Donk voilà. Mé mi anlèv pa le koshon dedan, mi lès tout kui avèk, konmsa li inprègn bien dan le ji, koi. Ouais, ouais. Au fur et à mesure, mi razout lé zépis, lay, le tin, tout. Mé lay an dernié, parske sinon le gou... Eh, mé ou la pa kraz lay, non ? Apré. Ah, ou la kraz. Mi mèt lay an dernié. Mi mèt lay an dernié, parske ou koné kan ou mèt lay avan, li fri tro. Ouais, ouais. É li dévlop pi le gou ke ou san, koi. Voilà. Donk, i fo pa ke li kui, i fo pa ke li fri, koi. La fini bien bouyi. Le tchou-tchou fine bien bouyi la, hein ? Bien bouyi. Ouais. Mi amenn ali, mi amenn ali sou dolo, mi rins ali. Hein, hein. É mi gout in ti kou la salézon, si lé tro salé osi, an mèm tan, kom ti zo la. Ok. Sa fé sa, voilà. Bin, lé bon. Sa dan le luil. Eh bin, ou la pa bingné dopi lontan, sa, non ? Ah, bin, non. Non, sa, luil bronzaz, sa. Ah, sa, sé luil bronzaz, sa. La, mi sa lav ali in pé, la. Kosa sa fé rèsté, hein ? Ah, moin, laspèr kui la di fo kraz zafèr. Fo kraz lé pom de tèr, non, lé sonz, hein ? Avèk kosa ou la kraz sa la ? Parske... Demann shèf laba, mi koné pa, moin légzékitan, moin. La, ou la kraz avèk koi dedan ? Bin, na, ah oui, li la fine mèt lé zépis. Nana in ti, na dé gous lay, in ti pé zinzanm avèk in ti pé kimin. Ah bon, sé tou alor, hein ? Dakor alor, hein ? Out tchou-tchou i marsh bien ? Ah, tchou-tchou, moin antrin éséy frim ali in ti pé, parske li tir dan zo, i anmèrd in ti pé. Omoin osi, mi gout la salézon é lo la. Donk, i désal ali an mèm tan osi. Ah, ou la konmsa, sou lo froi, konmsa, hein ? Sou lo froi, désal ali an mèm tan. Bin, apré, nou va oir apré, hein. Bon. Sé lo gou i kont apré. Ah oui, lo gou, hein, hein. La, ou lé avèk out lay pilé déza, la, hein ? Bin la, lay lé pilé, hein. É sé pou sa mi mèt an dernié, kom ma di talèr. Ouais. Donk la, mi mélanz. Donk, an fèt, sé in kari la viann pork san tomat pou linstan, in. Pou linstan, pou linstan, in. Mé na lo tin déza, fo mèt dedan osi, in. Mèt lo tin, mé talèr, mi anlèv ali parske i may in pé la boush kan ou manz, in, lo tin. Ouais, ouais. Ou la pa égréné, ou, lo tin ? Défoi, bon, la, mi mèt in bon paké, apré, mi anlèv lé zèrb, koi. Ah bon, dakor. Sa, kréol i fé konmsa. Bin. Donk la, lé zorèy i égrèn, li fèy, ti fèy pa ti fèy. Ouais, mé nana i èm pa. É donk la, bon, la, sa va. Sa va. Donk la, mi lès ali bien rédui, ouais. Apré, mi razout in ti pé tomat. É an dernié, mi mèt mon sonz. É bon, alor. Voilà. Apré, mi lès ali kui in ti pé. Mi lès ali étoufé. Ou lès ali étoufé. Mi lès ali étoufé. Voilà. La, konmsa, lé bon, la, lé bon. La, lé bon. I donn anvi de manzé, la. Ah oui. Bin, ouais, ouais. Lé kui, la, non ? La, normalman, li lé kui. Mé sa mèt in ti pé tomat. Oui. Apré, an dernié, mi mèt lo sonz, mi lès ali étoufé. Dakor. Donk, koson sonz. Kosonz. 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 Lo tit, sé kosonz. Rapèl amoin, koson sonz. Mi di kosa, koson sonz. Kosonz. Koson èk sonz, koi. Ouais. Koson, ou kontrakt, mi kontrakt, voilà, exactement. On a fait une contraction. Koson. Et non pas une contradiction. Voici le côté génial du yab. Ouais. Hein ? Le yab est inventeur. Inventif. Est inventeur. Et créatif. Hein, ma di aou, moin. Non, nou, an romantik, nou sommes aussi des Kafrines. Ouais, mé la di yab in pé mélanzé, la. Avec les yab, avec les malbars, avec tout le monde. Akoz azot toultan i pran tout dan nou osi. Bin, bien sûr. Non, mé na in mélanz. Talèr, domoun va di Kanal Austral i fé dé diférans ant lo yab, lo koté, lo kafrine, koté, lo malbar, koté, non. I devien politik, mé tro lé zafèr, hein. É néna malbar i film anou, néna malbar. Jean-Claude i film anou. É talèr, ma di, ou lé pa mélanzé. É talèr, ma di, retourn la kaméra pou voir in pé kisa lé dèrièr, nou va voir in ti pé. Li vé pa. É, Sarkozy la di nout zansèt lé Goloi, mé lé Goloi. Mé lé Goloi. Hein, mèt aou in ti moustash. Hein, nout zansèt sé demoun. Voilà. Nout zansèt sé demoun. Blan, noir, avèk barbichèt ou san, lé parèy, hein. Sé limin. Voilà, hein. François. Alors, en parlant de tout sa ke zot lé antrin kozé, mé la, dé shoz sérièz, la, kan mèm. Ben oui. Ah bah oui, non, mais d'ailleurs, c'est toujours les mêmes que les au four, hein. Et au moulin. Et au moulin, hein. Ouais, non, mé moulin, pa tro, la, non ? Non, moulin, pa tro, la. Non, lo four non pli, feu de bois, oui. Feu de bois. Nou lé o feu de bois é o... Sa, sé in bone katlès, la, hein. Voilà, la, sé lo katlès. É la, ou sa fé frir ali. Ouais. I fé kui dan lé zasièt, ou la romarké, hein ? I fé frir dan lé zasièt ? I fé frir dan lé zasièt, ouais. Ou gard mèt lé zasièt su lo fé. Parske yab i fé konmsa ? Ben, mi koné pa, mi dékouv. Ti koné, mi sort pa souvan dan lé o. La, mi sort dan lé ba, mi éséy aprann in pé. Ah bon, dakor, alor, ok. Eh ben, akoz ou kashèt la mark, ou ? Ah, i fo pa mont la mark. Sé pa grav, nou. Bon, tout kréol i itiliz mèm luil isi, na inn ou dé kalité d'luil, mé sé toultan lé mèm, hein. Kèl kantité d'luil, shèf ? Kèl kantité d'luil ? Ben, ankor in ti pé, mi pans. Sé pou in fritir, hein. Voilà. Alor, kosa ou manz la, Aline ? Non, lé pa tré gran, mé mi profit dabor. In ti klin d'èy a tout bann pèshèr La Rényon. Mon papa osi. Mon papa la fé gingn amoin ma vi èk la pèsh. Lé mienn osi. La vot osi. Nou dé, nou la grandi dan la mèr, nou, alor. Nou dé la grandi dan la mèr. Alor la, lo ti poison lé pa tro gran. Ouais. Mé in pansé pou mon papa. Parske li la grandi anou, li té sa tou lé matin, gran matin, 4 èr, té fine ariv koté son kanot o por. Ouais. É li la grandi son bann zanfan èk poison. É mèm mintnan, a son az, li sort ankor. Ah, zordi, li na plis de 70 an, lé tètu, li ékout pa, li sa pèsh mèm. Ben, lé mienn, li na 83 an é li sort ankor an mèr tou lé zour. É défoi, li sort tousèl. Ben, sa, sé zistoman in mésaz ke banna i lès anou. Fo touzour nou na kouraz pou avansé. É kan ou néna in pasion, ben, ou viv ali ziska tan ou gingn. Ziska o bout, ziska o dernié souf. Ziska o bout. Ben. Kom Jean-Claude, ki fé viv anou o kotidien son pasion pou la kiltir rényonèz é li valoriz sa. Alor, aou osi, Jean-Claude, kontinié a fèr sak ou fé. Ziska 83 an ? Eh, la di, moin, ma fé, na in pé di, ma fé in kontra èk kat Bondié. Ah bon ? Donk, i fé 100 an. Ben oui, 25 an par Bondié. Voilà. Eh, lé bon, donn amoin ladrès, s'il te plaît. Ma di aou talèr. Lé bon, non, di pa tout le moun, di pa tout le moun, di pa tout le moun. Lé bon, alor. Amenn de luil pou moin, s'il te plaît. Raymond, amenn de luil pou li, la. Voilà, donk, li pran lo ti boulèt. Ou va mèt in ti jaune d'œuf. Voilà, in ti jaune d'œuf. Ti jaune d'œuf. É pi, par kont, la, du kou, la, Raymond, luil lé pa sho. É apré, mi larg la konmsa, dedan, luil lé pa sho. Luil lé pa sho, non. Lé pa responsab du fé. Ah bon ? Ah. Hein ? Mé atann ankor in ti pé, alor ke luil i shof. Dabor, apré sa, rouyalié. Sa, sé boi létshi, sa. Isi, sa ke boi létshi, hein. Sa fé 5, 6 an ke nou fé la kuizine, sé touzour boi létshi, hein. Fé mèb avèk té. Ouais, mé, oui, mé kan ou néna, kan ou lé rish. Mé non, mé sé pa sa, mé lo boi, la, li lé pa ti morso. Wa ? Imazine in piès d'1 éro, la koup an kat. I fé pi 1 éro. I fé mèm pi 25 santim. I fé pa rien ditou. I fé pa rien ditou. Mé lo boi létshi, li lé parèy. Li lé parèy, in piès 1 éro koupé an kat. É la, ah ouais, luil la pankor bien sho, hein. Non, pa luil, pa asé sho. Donk la, ou la fine mèt la farine dedan, ou remèt dan lé zèf. Voilà. Dakor. É sa i donn in ti moelleux, in ti krokan su le boulèt, lé bien bon, an tou ka. É in ti koulèr osi, pétèt. Oui, in ti koulèr osi. Dakor. Ah oui, sa, la koulèr. Bon. Sa rajout koi ? Alor, mi rajout mon tomat. An fèt, i finaliz in ti pé le kari, la. Dakor. La, pou linstan, sé in kari koshon. Ouais. É apré, kan tout sa bien rédui, ma mèt le sonz, é la, i devien in kosonz. Lé bon, alor. Bon, voilà. Mé la, mi lès ali kui a fé dou, vréman, hein. Ouais. Voilà. Na pa bezoin de plis parske sé zis pou donn in ti koulèr. Ouais, ouais. Déza, an fèt, sé in kari koshon avèk sonz dedan. Voilà. Na poin safran. La, na poin safran. Voilà. La, sé zoignon, anfin, natir. Voilà. Dakor. Oui, la, tout sa ou fé avèk tout, la, bin la, mi larg le sonz dedan. Ouais. Mi larg ali, apré, mi tourn in ti pé, mi lès ali kui a létoufé. Konmsa, apré, le sonz, i devien pa an piré, i rès kan mèm in ti pé, pa in ti kronbaz, mé i rès in ti pé, in bone savèr su la lang, koi, hein. Mé bon, alor. Donk, voilà. Donk, ou fé in pork pomdetèr, alor, hein ? Parèy. Parèy, sof ke dan le pork pomdetèr, i mèt safran, ou mèt pa safran, hein ? I mèt pa safran. Ou mèt pa safran ditou, hein ? Sé bon, alor. Sa i ariv aou, laba ? Ah, la fimé. La fimé ? Ah, la fimé i poik. La fimé i krak ? I poik. I poik ? Oui. Bril lé zié, oui. Bril lé zié, hein ? Ah bon, bin, bin, ma mèt amoin, la, bin non, mé néna le van. Ah. Kou a droit, kou a gosh, la fimé i suiv mèm. Bin, la lé bon, sé, hein ? La lé bon. Mé le figir lé in pé pli zoli ke la. Parske la pa bien figir an... Sa mèm. Oui, kan ou débous, sé le zak, néna le zafèr dedan, la. Oté, ou vé mi dir, ouais, ou vé mi dir in afèr. Ouais. Vo mié mi di pa. Di pa. Ou manz pa zak, de tout fason. Vo mié mi di pa. Parske dan zak, kosa néna ? Néna in grèn. Sa mèm. É défoi, la figir lé, anfin, kosa ou di amoin, ou ? La figir lé an zak. Ah bon, voilà, exactement. Ah, la, sa va ou, la ? Eh, la figir lé an tchou-tchou. An tchou-tchou. Tchou-tchou. Voilà, asèr mi lès ali bien. Bip, bip. Bip, bip, voilà. Voilà. La figir lé bip, bip. Voilà. La, ou koup ali épi ou lès kui, hein ? La, mi lès ali kui trankil. Mé bon, é lé kat lès de lot koté, i avans touzour, hein ? Ouais, i avans. Ti pa, ti pa. Ti pa, ti pa. Nou va mèt ankor in ti pé de fé dsou. Ou mèt do fé, ou ? Bien sir. Ou mèt do fé, ou ? Ou kroi rienk aou tousèl, ma bay, i gingn fé sa, koi. Ah bon ? Ah, na yab osi isi. Bann yab la, par kont, la, i koné in pakèt zafèr, sa. Ah. Donk, fo nou invit in ti pé plis bann yab. Voilà. Hein, konmsa, nou va instri anou in ti pé plis avèk bann mo de yab. Voilà. Hein ? Lé bon. Konm, koman i apèl sa ? Konm ? Kosonz. Kosonz, voilà. Pa kosonsonz, hein. Wa, boug i kap vit, hein. Li, lintélèk i fonksionn ankor korèkteman. Ah bon ? Kontrèrman a nou. Mé gard pa, gard pa toultan. Néna défoi i sort okin zafèr la, gard pa. Eh, mé zordi, ou néna afèr avèk moin ou non ? Non, sé ou néna afèr avèk moin zordi. Non, ou néna afèr avèk moin zordi. Non, sé ou. Tu veux qu'on en parle doucement, tous les deux ? Bien sûr, atann, talèr mi sa trap. Le ti piman i vien talèr pou ou la. Èske ou vé mi pran la kaméra, mi film zot dé problèm, non, non, laisse tomber. Non, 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 non. Si ou la trap kaméra, ou la vi nout déli. Maman, maman, maman. Fé le buzz. Atansion. Kosa ou fé avèk sa, avèk mon vou, vou ? Koman, sa sé mon shapo. Hein, sa sé mon vou pou trap kamaron dan le fon la, trap zangi, trap zafèr dan le fon la. Mé kamaron sou le vou. Alé, bon, alor. Voilà, donk la, la fine frir. Ouais. Épi mintnan, bin, i fo lès in ti pé tièd, koi. Hein ? Dakor, la, i fo mèt in papié d'huit-bar. Voilà. In sopalin. In sopalin. Mé in sopalin, sé la mark. Donk, ou di papié d'huit-bar. In papié absorban, alor. Voilà, in papié absorban. Voilà. Voilà. É i fo donn in ti pé de koulèr pou ke lé méyèr. Voilà. Voilà. Ok, alor. Bon apéti mintnan. Sounouk lé bon la. Ah oui, lé bien frit la, bien frit, zoignon dedan. Lé zoignon, i mèt dedan kantité sifizan, hein, parske... Ouais, mèt in bon ti pé, hein. In bon ti pé, hein, mé i pé mèt mèm tout. Ouais, ouais. Tout parske la, i fo alé, atansion, ouais. Le zinzanm, sa va avèk. Ah ouais, ladan la zinzanm alor, hein ? Ah, zinzanm, mèt zinzanm, moin. Ah ouais. Mèt zinzanm, mé in kou, mi mèt pa lay, ni zinzanm, ni le tin. Ah bon ? Parske mi pans ke le lay é le tin, sa va dan kari. Ah bon ? É la, sé in rougay pou moin. Ah bon, dakor, alor, ok. Donk, in rougay, i mèt le strikt nésésèr pou fé dan la boush. Ah bon. Voilà. Ok, alor ? Donk la, mi fé sa. Apré, mi mèt tomat, mi lès ali bien rédui. Ouais. É apré, fini. Apré, mi mèt mon gro piman. Ah, gro piman a la fin. Ah, gro piman a la fin, hein. Ouais, ouais. Ouais. É mon tomat lé la, mi mèt dedan. É la, ou va mèt tomat tout de suite, hein. Tout de suite. Mi tourn ali. É ou gingn zaran osi parèy ? Zaran, oui. Zaran parèy, hein. Zaran parèy, la mori mi fé parèy. Mé mintnan, na dé ti rosèt, la mori an masalé. Di, ouais, la mori an masalé ? La mori an masalé. Hein. É la, konmsi ke lé pa asé, i fo ankor. Ben oui, mé la, lé diféran. Ben, lé pa parèy. Mé non, sé pa la mèm shoz. Moin, mi lé pèrdi, moin, dan tout sé pla la. Ben, la parèy in ti pé nounou aswar. Ou la pa suiv. Sé in bon pé, voilà. É sa, sé osi dé katlès, sa, alor ? Non, sa, sé napi pouli, sa. Ah, napi pouli. Ah, napi pouli. Voilà. Mé non, ankor pou nou ? Ah, moin, mi rès a koté. Bien, ouais, a koté. Voilà, mi rès a koté, konmsa, non, ankor pou nou. É sa, sé katlès la fini. Sa, sé katlès la fini, hein ? É sa, sé le sonz. Bégné de sonz. Voilà. Agard kan i di la pip pou nou la, hein. Tout i antour. Agard la kantité nou néna la, hein. Agard la kantité. La, non, non, mé in pé zarèt pou zot. Èske zot i vé in pé zarèt, ni la ? Bien, eh, ou koné koi ? Nou pran sa, nou ékraz sa bien dan pilon. Nou mèt in ti, voilà, nou pran in ti piman vèr, dé ti piman vèr, nou mèt avèk in ti bout zoignon, in ti tomat, marmay. Piman vèr. Tomat griyé. Piman vèr. Hein, éséyé. J'aime pas. Moin, mi préfèr piman TV, moin. Alor, Aline préfèr piman TV, mé Jean-Claude préfèr piman vèr, on diré. É pou nou, nou la di tomat griyé, hein. Ou la vi ? Non, ben, la, ou la, ben, di konmsa, ou lé piman vèr. Chantal, de fé sa, nou la fin, nou, hein. Vo myé ou lé piman vèr ke ou lé piman mir. Sèk. Oui, mé voilà. Piman vèr, sa ki bril bonpé plis, hein. Sé sak nou, mé kan i bril bonpé osi, hein. Piman vèr rafréshi, atansion, hein. Eh, François, agard le koudmin. Ou voi le koudmin, hein ? I fo in koudmin pou sa, hein ? Ah ben oui. É sa, bann malbar lontan lavé se koudmin la. Mé fo kroir ke li na ankor de l'ADN malbar avèk li, parske regard le koudmin, koman i fé tousa, hein ? Ben, Jean-Claude, sé malbar, sa. Sé malbar, sa, ouais. Lé in pé kashé dèrièr in nuaz. Parèy léklips dernièrman isi, mé lé malbar kan mèm. Ouais, na in gars, ben, mélanz ali kan mèm. Voilà, ouais, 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 ouais. La mèrd isi, fé la bout la mèrd isi, fé la. Non, eh, mé mi vé pa dir, mé ouais, le yab navé ma kaz, hein. Koulèr marmit, li la zamé vi. Ah bon ? Li koné rien de sak néna dan son zasièt. Hein ? Ben oui. Ou lé yab konm yab. Voilà. Voilà, voilà. Non, si, si. Kan papa té, kan nou té jenn, sa kanpé, oubien té fé in piknik konmsa, papa té fé kui kari de fé d'boi. Ou koné koman li té fé ? Momon té prépar tout zépis pou li, li té fé le fé d'boi, té mèt le marmit é li té tourn o fur é a mezir ke momon té di ali. É li té di, sé li la fé kui. Ah, voilà. Sé pa viab. Non. Oui. Ma di aou in afèr, amoin osi, mé konmsa, moin. Ah ben. Mé la, li prépar tout lé zépis é apré, moin, mi mèt rienk desi. Voilà. É ou la fé kui kari. Ben non, voilà, parske i di pa sé le koudmin ki kont. Non, mé kan li ariv la, tout lé déza ashé, li trap, li mèt desi konmsa. Alé, oubien, néna dé foi, kan lé pou kui, li vien, li tourn, li di, poukosa ou tourn mon marmit ? Parske i fo le koudmin. Ben, apré, sé bon, li étinn le fé, sé bon, hein, li étinn le fé, hein. Ouais, sa, i apèl laspé a kui, non ? Ben. Non, i apèl pa kui, i tourn desi. Ben, Alina, ou koman i fé, ou ? Amoin ? I fé pa ? Amoin, laspé a kui, moin. Laspé a kui ? Ah bon ? Ma pa di, amoin, laspé a kui. Dakor, alor, lé bon. É avèk tousa, néna pou manzé la, la, koman sa fé zordi pou manzé la ? Parske néna in paké zafèr pou manzé la. Ben, ékout, koman nou fé ? Ben, i ouv la boush, i manz. La pankor fini ? Regard sa ankor. Sa, mi lès sèt la fé, mi mèt zis a koté d'èl. Hein. Sa, non, mèt pa tro koté moin, hein. Mèt pa tro koté moin. Mèt pa koté ou. Non, mèt pa tro koté moin. Non, i manz pa bèf. Ay, ay, ay. I manz pa bèf. Koté Chantal, alor. Sé pir bèf. Pir bèf an plis. Mèt koté ni la. Alé, mèt la, mèt koté ou, parske moin, mèt pa tro koté moin, hein. Ouais. Ou vé mi gout ? Gout ali. Mi pé ? Ah oui, alé. Alor, la, sé rienk sonz. Oui, la, sé sonz. La, sé napi pouli. Néna ankor ? Lé bon ? Excellent. Donk sa, sé koi sa, Chantal ? Oté, lé super bon. Eh ben, ou manz ke sa konmsa, ou ranpli le vant, lé bon. Ah, ben oui, néna la viann dedan, hein. Salad lé bone, hein. Mé ou pé fé avèk poulé osi, hein. Lé trè bon. Ah ouais, ou pé fé avèk poulé osi, hein. Proshèn foi, ma fé avèk poulé. Lé bon. Proshèn foi, pans amoin, s'il te plaît, fé in ti pé avèk poulé. Oui, ma pans aou. Eh, lé téléspèktatèr, tout sèt la suiv la, ben, i vo le kou de fèr, hein. Lé trè bon. Ouais. Ah oui, li komans krouté in pé son... Ah, li té komans bien krouté, erèzman, apèl aou Polo. Ah. La, ou té fé manz anou rougay sounouk krouté. On a toujours besoin d'une bonne compagnie à côté de soi. Voilà. C'est un bon conseil. Un bon conseil. Voilà, hein. Un conseil dans la culture. Ah ben. Hein, le rougay sounouk fait aussi partie de notre culture. Ah. Ah oui. Pli ke zamé. Indéniableman, konmsa i di sa, non ? Indéfèktib. Ah bon ? Ah, i pa kas, in rougay sounouk i rant pa dan la kiltir, pa bon. Mé domaz ke nou trouv pi tomat bio konm nou lavé avan. Parske avan, lo tomat la, té fé pa dolo, li. Lo tomat té kui avèk lo rougay. Li té vien rouz, lo rougay té roz, koi. Hein ? Mé kisa i anpèsh anou plant nout tomat ? Ah, bin, parske zordi, lé fasil, i kour, i pran loto, i sava, i fé pa la pub. Oui. Mé kisa i anpèsh anou ? Nou néna la tèr, la tèr la. Oui, mé sa, sé sa nout kiltir osi, sa. Nou lé in pèp isi de la tèr. Lo problèm, sé pa la tèr ditou. Parske la tèr, nou néna. Madagaskar néna la tèr, partou néna la tèr. Sé lo moun pou travay si la tèr. Sé sa, na poin. Sa, na poin. Artisho dan lé o de Plat. Plat. Hein ? Li di aou, apré li, la pli. Mé la pli, poukoi ? La pli, parske son bann zanfan i fé pa. Lé dir. Lé difisil. Hein ? La kéyèt lé dir. Ah, mé pa dakor avèk zot, moin. Donk, i vé dir sak la fé avan nou, la trouv sa difisil. La pli, parske la oubli, i donn pi nou lo gou, se plézir, sèt amour d'alé. I donn anou in fasilité, i di anou, bin, alé ashté lé pré. Alor ke si nou revien a sé valèr ansèstral, nou remèt demoun ladan, non sèlman nou prézèrv nout kiltir, mé nou kré de lanploi. Moin, mi rès pèrsuadé, sé in késtion de volonté. Mé pa politik. Tout lé politik. Tout lé in pé politizé. Tout lé politik. Lo produi d'antretien i revien shèr pou lagrikiltèr. Néna sa. Avèk tout lé taks a koté otour, bin, li lé noyé dan son... Mé an fèt, sé pa vréman lagrikiltèr, parske lagrikiltèr la, mi frékant banna, moin. Banna, an fèt, banna i gingn pa rien dsi. Sé pou sa, zot zanfan, zot i vé pi. Zot i gingn pa, poukoi ? Parske antretan, néna lakaparèr, i trap, i gingn, avan i ariv shé lo klian. Ah. Donk, ou lé pour le, du consommateur au producteur ? Bin, moin, mi pans marshé in pé paralèl. Paralèl, hein ? Bien sir. Ouais. Bin, de tout fason, ou gingn méyèr, anfin, défoi ou gingn, sa dépan bon osi. Ouais. Sé lé risk du métié. Ouais, ouais. Mé, par égzanp, mi voi salad avèk, moin, mi sa shé Raymond le soir. Kan moin la anvi de manz la salad, mi sa shé Raymond. Mi sot shemin. Mi sot shemin, mi sa shé Raymond. Lé bien bon, hein ? Oté, mi di aou, salad, i krok dan la boush. Vréman, i krok, néna in gou. La pa bezoin fé vinégrèt pou mèt avèk. Lo salad mèm, néna lo gou. Alor ke ou sa ashté in salad supèrmarshé, bon, lé vré, bin, i soumèt pa in vinégrèt avèk, anfin, lé fad, koi. A la limit, vo myé, moin, mi préfèr pèy in ti pé pli shèr a in agrikiltèr, mi koné, sa va, lagrikiltèr, mèm si lo produi lé méyèr. Ou pèy moin shèr. Mé néna in trasabilité, mé an fèt, fé viv kan mèm kèlkin du péi, koi. Voilà. Tandi ke si ou fé an grann sirfas, sé pa parèy. Lé zafèr sérièz reprennent. Mon gro piman pou relèv in ti pé lo ti rougay sounouk. Ouais. Voilà. Mé sa. É la, nou va ariv a la fin, zis a la fin. Voilà, a la fin, ouais. Sé sirtou pou étouf lodèr. Pétèt. Ay, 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 ay. Eskiz, eskiz, bétiz, bétiz, kiltir kréol. Mé non, ou koné, Yab lé pa tro fité, sa, donk li di sak i vien, li lash tout. Yab lé otantik. Hein ? Ou pé dir sa konmsa. Ah, li lé otantik, li. Li kalkil pa. Kalkil pa. Dayèr, li la pa lé moiyin. É Polo, apré, va fé azot la shanson du sounouk ou de la sounouk ? Koman ou di ? Ah, mi koné pa, moin la antandi, nana. Tchou-tchou. Ah, non, mé anvoy ali. Tchou-tchou. Hein ? Sa la arivé. Ah bin, ma pran in pé lavans. Ah, ou pran in pé lavans. Voilà, donk la, mi rofé frir konm talèr, le... Voilà. La, sé le sonz la, k'ou la asézoné. Voilà. É ou la fé dé boulèt de sonz. Voilà. Ou apèl sa... Ah, la pipouli. La pipouli. Voilà, la pipouli. É dan in instan, bin, i fo zis dégisté. Mé bon, la, hein. É ou la fé an kantité sifizan ? Ah oui, oui, oui. Donk, nou nora ankor pou li, alor ? Bin, i dépan le bann manzé ke nou nora, si sé gourman ou pa. Non, mé i dépan osi kisa té li. Oui, kisa léli la ? Kisa léli ? Kisa léli zordi ? Léli oubien lélu ? Lélu, bin, lélu. Lélu. Kisa lélu ? Ouais, bon. Ay, ay, ay. De tout fason, si ou la anvi, néna inn anlèr laba, hein ? Néna li. Ali. Ah oui, oui. Dakor. Préparasion du bifé. Parske sé in bifé zordi, alor, hein ? Ah oui, mé nou la at sirtou gouté tout sa bann bon kari la fé la. Hein ? Donk la, nou lé présé mèt le kouvèr. Ouais. Nou voi sa. Hein ? Ou mèt le kouvèr, parske na kouvèr marmit. Kouvertir. Kouvertir. Na kouvertir péi osi. Kouvertir péi osi. Ah ouais, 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 ouais. Mé la, zordi, sé kèl kouvèr, la ? Hein ? Kèl kouvèr, la ? Kouvèr marmit. Ah, é poukosa ? Bin, pou kouv marmit. Non, mé poukosa i apèl sa kouvèr, sa ? Ah, kouvèr. Oui. Ah oui, mé kouvèr. Hein ? Mé kan sa manzé, ou pran dékouvèr, mé sa manzé, mé ou kouv koué ? Nou dékouv. Ou dékouv ? Nou dékouv. Ben oui, avèk le kouvèr, nou dékouv le repa. Ah, sé akoz de sa, alor ? Mé le repa, moin osi, mé sirman avèk le kouvèr, dékouvrons le bon repas tout à l'heure. Sé la lang fransèz, sé konpliké. Alé, mèt zasièt a tab, alon manzé, sé konmsa i di. Alon tir manzé. Alon tir manzé. Voilà. Alon tir manzé, hein. Hein, la dernièr foi, nou la resi Nounours, Nounours, sé 25 pla. Oui. É bann diab la, isi, la, zordi, la, konbien pla i fé, hein ? Kantité. La fé bokou osi zordi. Donk, la pa fini parske la di li sa fé in brèd. Non, ben, la di amoin, la, ankor, la di amoin, alé fé brèd. Ah, la di aou, alé fé brèd. Oui, la di amoin, alé fé brèd. Ah. Donk, mi fé le brèd, moin. É mi vien, mi fé mèt marmit, prépar marmit pou moin. Lé bon. Dé troi ti zépis. Oui. Apré, mi vien. Di amoin kosa i fo aou konm zépis. Hein ? Kosa i fo aou ? Lay, zinzanm, zoignon. Sa mèm. Sé sinp, son brèd. Ba oui. I sonz la, la fors. Non, Aline, sé pa in kari sonz. Kosonz. Sé in kosonz. Son kosonz. Ah, kosonz, sé bon, i marsh bien, hein ? La, li lé bon. La, li lé bon, la. La, li lé bon, li lé kui. É nou va mèt in ti pé dolo kan mèm pou fé kui le por. Non, tout lé kui, mé dizon pou amalgamé in ti pé tout sa, koi. Amalgamé. Non, voilà. Ben oui. Sé lamalgam ? Sé in tèrm ki anploi ke dan lé O, sa, hein. Ouais. Mé in amalgam, sé kan mèm shoz, hein. Ah ouais, mé atansion, in mo in pé, koméla, sé le mo an se moman, i di, i fo pa fèr de lamalgam. Ouais. Apré, ou pé fèr lamalgam pou tout. Ah bon. Politik, relizion, kuizine. Sé in mélanz amalgamé, non ? Ben. Sé mélanzé. Ouais, i fo pa, amalgamé, sé imin. Sé imin ? Oui, osi, osi. Mé ésplik aou, Chantal. Chantal, ésplik, ésplik. Alé o pli profon de out pansé, la, s'il te plaît. La, mi gingn pa parske la fimé tann bri la-o. La fimé tann bri la-o. La fimé tann bri la-o, hein, François. Domann in ti kou, amalgamé, sé koi ? Sé dedan néna mal, bien sir. Ouais, pa néna gamé. Donk, néna mal, gamé. Sa, sé in jeu. Sé in zistoir. Sé in zistoir, in zistoir, fo pa dir sa. Sé in jeu, alor. Sirman in jeu. Sé in jeu. Sé in jeu de ki ? Ben non, sé in jeu d'alm. In jeu d'alm. Voilà. Out sounouk lé pré ? Ah oui, mon sounouk lé pré. Mé akoz ou fé zafèr konmsa avèk sèrvièt, ou ? Non, parske mi aval aou, la. La, mi aval aou, la. Ah, banna, kan néna dan bann la rèn, sa i trap bèf, la. Ouais. Néna in afèr konmsa, mé lé rouz. Lé rouz. Mé le sounouk lé blé. Lé karolé an blé pou sounouk. Lé karolé an blé pou sounouk, alor. La, apré, li la fini, hein, mi tinn mon fé. Ouais. É lodèr lé bon, hein. Mi mèt in ti pé zoignon vèr. Zoignon, voilà, ashé zoignon vèr la desi. Ouais. La, konmsa la, mi lès pou mon kamarad. Ouais. Apré, mi kouv ali. Ouais. É sa, koman ou itiliz sa, ou in kouvèrtir oubien in boushon ? Non, ben la, ou koné konm le marmit. Ouais, mé tout sa, ou, déza ? Mi abit Sin-Pol, moin, la plèn Sin-Pol. Sin-Pol, i di koman, kouvèrtir oubien boushon ? Moin, mi di sa in kouvèrk. In kouvèrk ? In kouvèrk. Mèt in ti kouvèrk desi. Parske bann demoun dan le sid, sid sovaz, la, i di sa boushon marmit, sa. Boushon marmit. Oui, mé ou ri pa, ou lé vré. Non, ben ékout, ben sé pou sa la lang kréol, la, lé difisil mèt si papié. Hein. Parske shak rézion néna zot fason de dir. Ouais, ouais. Mé nou, nou konpran anou kan nou di in afèr. Voilà. Ou la di boushon marmit, mi di in kouvèrk. Donk, lé parèy. Lé parèy. Donk, la plèn Sin-Pol, nou di kouvèrk. Apré, laba, i di in boushon, laba, i di... É nou, dan lès, i di kouvèrtir. Kouvèrtir, ben. Kouvèrtir marmit. Ah, moin, mi di kouvèrtir le soir, kan i dor. Ah, bon, lé bon, alor. Bon. Alé, ben, nou artrouv in instan. Mé la, kosa ou fé avèk in sitron, la ? Ékout. Sé in sitron, in zoranz, sa ? In sitron. Alor, sa, sé in sitron. Ouais. Mé nou devé pran le sitron vèr pou fé... Banna la di amoin, vo mié pran sitron vèr pou fé le rom. Ah bon ? Ba, alor, dan le ka, nou na sitron zone. Donk, la di amoin, fé sitron zone, mé sa fé in ti sos piman. Ouais. Pou manz avèk, ba, avèk tout sak néna pou manzé. Néna pou manzé. É avèk la koshone osi. Anfin, non, pa la koshone, la kosonz. La kosonz. Ouais, mé bon, apré, ouais, té pa trouvé, hein, ouais. Si, sa ma tronpé. Oui, mé néna in pé de boi si la tèt. Li koup, moin, mi mèt pa sa dan télé, moin. Ou koup ali o montaz. Li koup ali o montaz, ouais. Èl lé la, fo mié koup sa o montaz, non ? Té koup sa donk. Ah oui, non, non, pa, non, mé vréman, mon boush la tronpé. Ou la di kosonz, ma di koshone. La boush la lé sal, oui. Non, pa tro, mé bon, le matin, ouais. Ah. Sèt foi. Ma tourn ali sèt foi, proshèn foi, lé bon. Dakor, ma tourn ali sèt foi. Ouais, mé dan la boush de ki ? Mi koné pa, moin. Toi, dan la tienne. Ah, dan le mien, ouais. Donk la, mi fé in ti sos, mi sa razout in ti pé zoignon, in ti pé piman. Mèt pa tro piman parske tout le moun i manz pa piman. Ouais. Yab i manz pa tro piman, sa, non ? Yab i bèz, Yab i bèz piman, sa, mon nom. Apré, Paris san koulèr, ah, apré. I devien rouz, oui. Ouais. Apré, i tourn o blé. Ah bon ? Ah, ou son pil ou la ? Mi pil zépis pou li fé son brèd. Ah, dakor. Lay, zinzanm, in ti grin de sèl, pa tro. Lé bon. Voilà. É luil, banna la fé frit ti poison la. Mé la pri sa pou fé, bin, nou nora in ti gou poison. Bin, lé bon, sra in brèd poison alor. In brèd poison. Eh, mé pa pli mal, ou koné, mi èm bien, moin, sa, hein. Fé de brèd dan in luil in pé déza itilizé avan, la, hein. Ah, ou koné lé méyèr, hein. Lé méyèr, le gou i shanj in pé, hein. Voilà. La, mon zépis bien kui. Bin, hein, marmit, la tab lé pré, hein ? Oui, la tab lé pré, la, nou sa manzé, nou, la. Lé bon, lé bon, alé, alé, anvoyé, anvoyé, anvoyé. Voilà. É sa i désann vit, sa. In instan, li fine désann. Parske kan i néna in bonpé andan la, ou alé fé bonpé, la. In instan, pi, hein. É koman sa ? In frikasé brèd la, la, lé tipik La Rényon, sa, non ? Ah, bin, non. Ma fine voyazé bonpé, ma pa trouvé. La baz. Ma pa trouvé ayèr. Hein, tout zèrb i manz. Hein. Tout zèrb i manz, solman fo konèt koman fo fèr. Ouais, fo akomod ali. Fo akomod ali ot fason. Ou tourn ali, ou mèt zépis dedan. É voilà. Lé fasil, fé in ti brèd, hein, vitman, vitman, vitman. Sirtou avèk dofé konmsa, hein. Ouais. Fé de boi. Donk, la fini la, lé bon, la, hein ? Konm la, la fini. Out sounouk, hein ? Mon sounouk, lé bon, lé zoli, hein. Gard, gard ali la. Gard, suiv ali mèm. Mi san ali bien la. Té, a mon avi, zordi, mi manz sa, moin. Mi koné pa, ah, mi manz sa, moin. Bin, nou va dir anou koman i lé. Lé bon, ok. Bin, kosa ou tir ant zot ? Hein ? Kosa ou tir ant zot ? Parske la, nou sa komans ranz in ti pé la vésèl osi, parske lé bien bo de kuiziné, de manzé, i fo ranz in pé osi. Ah oui, parske toultan nou parl de kuizine, de kuizine, mé nou voi pa tout sak i pas apré la kuizine, hein. Ah, exactement. Mé bonpé de travay apré la kuizine, hein. Kan le vant la fine plin, touzour lé mèm, tann la vésèl. Voilà. Mé la, nou pé komansé, nou, la, solman. Non, non. Ou fé la vésèl avan manzé ? La vésèl de sak nou la itilizé pou kuiziné. Voilà, mé in pé de moun i èm sa, i fé la vésèl tout avan, apré i manz. Bin oui, konmsa, apré, omoin, konmsa, apré, kan i fini, na moin de vésèl pou fé. Voilà, apré, lé trankil. Kan out vant lé plin, ou anvi dormir. Bin oui. Nou di mèrsi bokou, Madame Coindin, pou tout lé barkèt ke tout lé semèn li donn anou. Madame Charlette. Madame Charlette, nou remèrsi aèl bokou. Ala, in ti koukou pou èl. Bin, moin, tou lé semèn, i ashèt barkèt pou moin. Ah, nou pans pa, mé èl i pans. Tou lé semèn, i pans, i ashèt barkèt pou isi, voilà. Eh bin, ou koné koi ? Na mèt dé ti, koman, lot la ? Napi pou li. Napi pou li. Hein. Bin, napi pou banna, mé na, i rès dé ti pou Madame Charlette. Na lès dé ti pou èl dedan. Bin, lé bon, alor. Konmsa, èl va gouté. Bin, lé bon. Ok, alor. Eugène a fé ramas mon trou, tout sa va bien, li kont amoin. Nana dan Saint-Denis, nana jenn fi, i voi désann dan la joi. Tou lé zour, kan 6 èr i sonn, i voi désann ri Barachois. Tout jenn fi la, jenn fi margot, ou sé mièl vèr, ou lé pli dou. Sa, sé le rougay snouk. Isi, sé le ti brèd. É isi, sé le... Ou koné ankor koman i di se kari ? Oui, parske ladan na por é na sonz. Donk sé in kosonz. Voilà. Voilà, sé in kosonz. Fé atansion parske fo koné kèl lé le koson é kèl lé le sonz. Oui, parske a se stad-la, lé dé lé parèy, in. Lé dé lé parèy. Kan ou rogard konmsa, ou diré sé la mèm shoz. É, ou koné, moin, mi èm bien in ti pé kan sé konmsa, in. In ti pé de vèr dsi. Voilà, in ti pé de vèr dsi. É pi sirtou in pé de brèd la, in. Sa ou zafèr, sa. Sa mon zafèr, sa. Alé. Ou la vi ke zordi, mi sèrv amoin avan tout le moun, in ? Non. Ouais. Non, parske mi sa lès atann in ti instan, mi sa travay in ti kou vitman é mi rovien apré. Inkièt pa, nou romarkra pa. Romarkra pa. Nou romarkra pa. Lé bon alor. Ok. Sa lé bon, in ? Ah, rougay snouk. Voilà, rougay snouk. Bon appétit, Jean-Claude. Merci beaucoup. Manz bien. Lé bon. Mi manz vit, apré mi sava apré. Manz pa vit, pran le tan. Manz pa vit, pran le tan. Lé bon, lé bon. Ok. Non, mé alé, sé vré, pandan moin. Non, sé boulèt. Boulèt. Boulèt la mori. Sé le koson. Boulèt la mori. Sonz. Sa lé bon, sa. Oui. Kosonz. Kosonz. A shak foi mi tronp. Oui. Kosonz. Kosonz. É la, ou pé shoizi ant le sonz é le koson. I fo rotrouv aou ladan, parske lé dé mèm koulèr, in. Ah, ou la tronp anou, la. Ah, bin, sé in tronpézon. Ah, sé tronpézon, alor. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.